Siemano wszystkim, witam was mordy. Nigdy wcześniej bym się nie spodziewał, że mnie którykolwiek z was zobaczy pod salonem Tesli w Katowicach 600 km od domu. Tak jak mnie zresztą znacie, ja jeżdżę M2, więc nie p***dolę się, jeżeli chodzi o spalanie, a dzisiaj widzicie mnie w zupełnie innym wydaniu, bo jestem pod salonem Tesli i będę testował pierwszy raz w życiu dwa elektryczne samochody Tesli modelu 3. Jeden najbardziej dynamiczny i sportowy, a drugi ten wydajny, dlatego sobie je porównamy, sprawdzimy jakie są różnice w cenach i dostaniecie moją opinię na temat tych dwóch samochodów, dlatego zaczynajmy. Tak jak widzicie, aura nam nie sprzyja, ale jesteśmy tutaj dla was z Teslą modelu 3 Long Range. Jest to Tesla, która jest nastawiona na wydajność, dlatego z jazdy wam za dużo w niej nie pokażemy. Miała być słoneczna pogoda, miało być pięknie. Ja już jestem w zasadzie cały przemoknięty, więc petarda. A tutaj chciałbym was zaprosić do środka i pokazać wam, jakie innowacje ma Tesla w środku. Dawajcie. A więc jestem już w środku i w zasadzie od początku tutaj wszystko jest dziwne i jakieś inne. Ten cały panel, który jest tutaj naokoło, jest całkiem spoko, jest taki mega nowoczesny, wygląda to trochę jak BMW, ale słuchajcie, wchodzę do tego auta, dostaję kartę. Z kartą nie do końca wiem, co zrobić, obchodzę ten samochód, szukam jakiegoś miejsca, już wiecie, byłem blisko, żeby guzik na karcie w zasadzie klikać i teraz już jestem w środku i mam tą kartę przy sobie. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie ją mogę wsadzić, co mogę z nią zrobić, gdzie mam startup w tym samochodzie, bo nie ma. Jeżdżąc po samochodzie znalazłem miejsce, w którym tą kartę de facto się kładzie, żeby samochód odpalił. Dlatego kładę ją w miejscu indukcyjnego ładowania w tym aucie i wtedy przy wciśnięciu hamulca w tym samochodzie odpala nam się samochód i zaczyna już normalnie działać. Kierunki mamy tutaj na kierownicę. Panel sterowania głównego mamy tutaj przed sobą. Idealnie na środku, nie mamy tutaj żadnego dodatkowego zegaru, który nam pokazuje prędkość. Prędkość nam się wyświetla też tu. W zasadzie to z tego panelu dotykowego możemy zrobić wszystko w tym samochodzie i to jest mega dziwne. Możemy otworzyć bagażnik przód. O! I już klapa nam się otworzyła. Otworzyć bagażnik tył. No i też się otworzyła. Mamy też możliwość w środku tutaj troszeczkę na zmieniania, ze względu na to, że my tutaj nigdzie nie mamy jakichś takich normalnych przycisków. Wszystko otwieramy, konfigurujemy również za pomocą tego panelu, bo mogę sobie otworzyć schowek. Potem mogę sobie wejść w blokady i na przykład ustawić sobie PIN do schowka. Dalej przechodząc, lusterka też ustawiamy sobie z tego oto panelu. Możemy je składać, możemy je rozkładać. Czyli słuchajcie, ktoś ma pieska, wyobraźcie sobie sytuację i zostawia go w samochodzie. Ten piesek tutaj ma taki komfort, możecie do niego mówić. Za pomocą wybrania trybu psa możecie sobie podglądać go, mówić do niego. Samochód mu włącza jakąś muzyczkę, cały czas filtruje powietrze w samochodzie, żeby cały czas było świeże. Ale jak już mówimy o tym mówieniu do pieska, to takie jak jest opcja megafon i mówienie tutaj do osób, które są w środku, tak samo jest opcja wartownika w tym samochodzie. I słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, że tam ktoś obchodzi wam cały samochód. Możecie kolejno przeglądać każdą z kamer w tym samochodzie za pomocą swojego telefonu. I jak widzicie, że ktoś tam wam się kręci, włączacie taki tryb wartownika i możecie normalnie tam wydrzeć papę, ponieważ samochód ma głośniki na zewnątrz i normalnie możecie tam na niego nawrzeszczeć, pojechać mu albo jakiegoś znajomego wystraszyć. Słuchajcie, ciekawą opcją w tym samochodzie jest jeszcze autopilot. Mało samochodów znam, które mają taką funkcję u siebie i w zasadzie nie będę was przynudzał samym panelem. Nawigacja w tym samochodzie, ponieważ nawigacja jest prosto z Google'a. Ja uważam, że to jest najlepsza nawigacja, jaka jest i tego się trzymam. BMC też jest fajna, ale ta Google'owa jest chyba jednak najlepsza, bo ostatnio miałem taki nieprzyjemny incydent, że trasę to pokonywałem 3 godziną w 6 godzin. Pierwsze co się włącza, to jest głupie. Posłuchajcie tego. Ale nie pode mną. Kogoś tam z tyłu zaczepił. Nie chcę być na kadrze z tym bąkiem. Proszę, nie. I jeszcze... Bo mamy tutaj jeszcze możliwość wyboru, co to ma lecieć za bąk, nie? No i zacznijmy od cichacza. O, cześć. On jest dość cichy, mogliście nie słyszeć. Ale to nie jest wszystko, bo potem się zaczynają naprawdę nazwy. Falcon Heavy, Ludicrous Fart, to na to wpadł. Neura Bąk, nudny bąk, potwierdzony bąk.
potwierdzaczy. Ilo zdecyduje, no i ja jestem. Kolejnym ciekawym trybem jest tryb romantyczny. Wiecie, przyjeżdżać sobie gdzieś tam wieczorkiem z dziewczyną, zamiast ją zabierać w jakieś niesamowite miejsca. Tesla wam to wszystko ułatwia i możecie ją zabrać tutaj na takie ognisko w samochodzie. Wieczorem jest to z pewnością mega efektowne. I jeszcze ledziki mamy tutaj ładnie czerwone pociągnięte. Jedyne czego szkoda to w zasadzie tylko tego, że szyby się tutaj nie przyciemniają, a wydaje mi się, że w takim trybie to by było całkiem. Słuchajcie, bo samochód nam już wysyła alerty, żebyśmy się przemieścili. Wyświetlają nam się tutaj, dlatego zapinamy pasy i ruszamy w drogę, bo to może być całkiem ciekawe. W takim razie drive i zaczynamy jazdę. Ale cichutko. Jestem ciekaw tego przyspieszenia strasznie w tym samochodzie, słuchajcie. Czuję, że też samochód jest w trybie rekuperacji, czyli odnowienia energii z hamowania. I w momencie, w którym ściągam tylko nogę z gazu, on od razu wyhamowuje za pomocą silnika elektrycznego, co powoduje zwrot energii i Tesla po prostu może nam troszeczkę dłużej wtedy wytrzymać. Ale nie odrywa się. Wcale się nie odrywa, bardzo dobrze się trzyma, bym powiedział nawet. Bo tutaj tak szybko przyspieszyłem sobie w jedną, w drugą. Jadę w prawo, bo to chyba od miasta dalej. O, właśnie wyjechaliśmy za miasto. Ale teraz nam zerwało ją. Raz, drugi, trzeci. Jednak ta trakcja nie jest tak idealna. Tam jakoś lepiej nam chwyciło. Jeszcze raz, bo to jest... No od 50 już tak nie szło. W sensie nie odrywało nam jej. Tutaj dostaję jakieś powiadomienia głosowe, które sobie wyłączę. Ale jeszcze chyba na chwilę się zatrzyma. Bo jestem ciekaw, jaką faktycznie przyspiesza 0-100. Czy ja jestem w stanie włączyć jakąś opcję takiego luncha? Jestem. Ale jak na początek mnie wyrwało niesamowicie i spodziewałem się tego drugi raz, tak już za drugim razem, nie wiem, może jest tak, że energia, jeżeli samochód ma po prostu za mały procent baterii, to on po prostu troszeczkę słabiej przyspiesza wtedy. Bardzo możliwe, że tak jest. No chodzi o to w tym, że on ma starczyć jak najdłużej pod kątem baterii. W tym samochodzie mamy napęd na tył, więc może nam go zrywać. Jestem ciekaw faktycznie koniec końców, jak będzie się zachowywał ten drugi. Na ekranie, tak jak widzicie, wyświetlają nam się wszystkie samochody, które z każdej strony przejeżdżają obok nas. Wyświetla nam, sygnalizację, że mamy zielone światło w tym momencie. W momencie, w którym używamy kierunków, to tak jak widzieliście wcześniej, pokazuje nam martwe pole w tym samochodzie. Ale czy to jest taka wygodna opcja, jeżeli chodzi o kierunkowskazy na kierownicy? Dużo łatwiej mi to jakoś idzie na dźwigni po lewej stronie. Mamy możliwość odpalenia wycieraczek również z kierownicy. Mamy możliwość mówienia do Tesli, jak i również odpalenia kamery sobie w każdym momencie. To jest fajna opcja, ale ona jest również fajna ze względu na to, że w schowku mamy miejsce na podłączenie kablem USB-A dysku, na który ciągle będą się zgrywały zapisy z kamer w momencie, w którym jeździmy tym samochodem, albo możemy sobie go ustawić na przykład pod dany przycisk, albo musimy użyć klaksonu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jazdę tutaj w mokrych warunkach tym samochodem, to nie są jakieś to mega doświadczenia. I też nie będę tutaj się rozpływał nad tym co, jak super. Fajne są rzeczy takie innowacyjne typowo, których nie ma w innych samochodach, ale sama jazda nie jest o tyle dziwna w tych elektrykach, co rekuperacja w tym aucie, bo to jest dziwne. W sensie dziwne to jest takie niekomfortowe strasznie, że samochód w zasadzie bardzo mocno za ciebie sam spowalnia w momencie, w którym od razu puszczasz gaz. Taki samochód miejski, bym powiedział, którym możemy sobie pojeździć i super, bo bardzo mało spali z pewnością. W zasadzie to nic nie spali, a tylko i wyłącznie zużyje energię i będzie nas to na pewno dużo mniej kosztować. Więc do miasta super. Mam znajomego, który na przykład ostatnio pojechał do Monachium takim samochodem i w zasadzie mu się jakoś bardzo nie śpieszyło. Mówił, że bardzo przyjemnie, nawet mega chwalił Teslę, ze względu na to, że on tam miał troszeczkę więcej czasu. Tutaj mógł sobie więcej czasu poświęcić gdzieś tam na ładowanie tego samochodu. U nas w Polsce jest jedyny problem. To są ładowarki, których nie ma wcale dużo, jeżeli chodzi o te najmocniejsze superchargery 150 kW. I bardzo często jest to rozwiązywane w ten sposób, że jeszcze od tego są podłączone dwie ładowarki. W tym momencie jest podzielana moc na dwa samochody po 75 i wtedy taki samochód się ładuje już nam nie
15 czy 20 minut na stacji, a wtedy ładuje nam się około 40. Robi się większy problem, bo te 15 minut bym przeżył na tej stacji, ale przez to, że jeszcze nie mamy tego na tyle rozbudowanego, to faktycznie jest tym większy problem w Polsce. Za granicą jest troszeczkę lepiej, z tego co się dowiedziałem od mojego znajomego. No i ja osobiście chyba bym się nie zdecydował na Teslę, jakąkolwiek. Ewentualnie taką z zastosowaniem typowo do miasta. Wtedy mógłbym gdzieś tam ewentualnie przymknąć oko, ale to ze względu na benefity, jakie ona niesie, czyli bardzo tani koszt ładowania tego samochodu, bo można go naprawdę zatankować, podładować do pełna za 50-60 zł, a potem zrobimy na tym 400 km, jeżeli ktoś tam korzysta z fotowoltaiki w domu i tak dalej, no to naprawdę oszczędnie można do tego sprzętu podejść i za bardzo małe pieniądze można go naładować do fulla w zasadzie. Eksploatacja w tym samochodzie też jest mega tania, bo w zasadzie ani nie wymieniamy jakichś filtrów olejowych, ani oleju, ani różnych takich główien, które musimy wymieniać po prostu nawet okresowo co jakiś czas w samochodzie z silnikiem spalinowym. I w tym przypadku szukałem dźwigni do kierunku. I tutaj w tym samochodzie typowo wybieramy się do serwisu tylko i wyłącznie w momencie, w którym mamy jakąś usterkę. Tak więc my już podjeżdżamy po tym szybkim teście i sprawdzeniu, jak tutaj się taką Teslą jeździ do miasta. Podjeżdżamy już wymienić swój model na nieco szybszy. I teraz sprawdzimy, czy Tesla sama nam zaparkuje, bo to też jest całkiem ciekawe. Miejsce parkingowe, uwaga. Czy ona nam zaparkuje? Asystent parkowania start. Tam jest jeszcze 5, niech ona jej nie trafi, proszę. Bo jak jednym samochodem uszkodzę 2, to... Ja przysięgam, nigdy nie ufam tym wszystkim asystentom parkowania. Nigdy ich nie używam, ale z tego co widzę, to idzie jej to całkiem dobrze. Bo tutaj sobie naprostowała i wjechała chyba prościutko. No wyśmienicie i to poszło. No, naprawdę dobrze jej to poszło i tak szybko dość. Lecimy dalej. Dobra, my już przeskoczyliśmy do tego sportowego modelu samochodu. Słuchajcie, od razu jak wszedłem, to czuję tutaj różnicę. Mamy zupełnie inne fotele, które w ogóle mają taki ładny wzorek w formie 3D, który jest tylko wrzucony do modelów konfiguracji performance. Prosi nas o kartę, tak więc przykładam kartę, bo już wiem gdzie. Tutaj pod salonem chyba jeszcze nie powinienem mu wklejać jak najbardziej, więc wyjedźmy i potem nas już nie zobaczą. Tam ktoś sobie jedzie, ja sobie przyspieszę. Dobre jest to uczucie. Odlot. Czekajcie, bo teraz wejdziemy sobie w dynamikę jazdy tym samochodem. Mamy sportowy, przyspieszenie insane. Bardzo mnie to interesuje. Opór kierownicy standardowy, duży. Jednak wolę, żeby ta kierownica chyba mocniej chodziła. Dopiero połączenie tego Inside masz pełną moc. No, jest różnica, bo włączyłem tryb Insane właśnie. W zasadzie czuję, że teraz to jest pełna moc dopiero tego samochodu. Robi on na maksa robotę. Nawet bym się gdzieś tutaj na chwilę zatrzymał, wyhamował. Wciska kolosalnie. Ja pierdzielę, jakie to jest uczucie z jazdy, niesamowite. Ale ciekawe są kierownice z ekoskóry. Bo wiadomo, że te samochody są z pewnością ujeżdżane tutaj na demo, a one są w bardzo dobrym stanie cały czas. 10 000 km. To już jest taki stan, że na demówce to jest widoczne, jeżeli chodzi o kierownicę. W zwykłej kierownicy ze skóry, zwykłej, kierownica by wyglądała zdecydowanie gorzej. Tutaj wygląda ona dobrze, ale jest przez to taka też strasznie twarda, co mi też nie odpowiada z drugiej strony. Pusty zupełnie odcinek drogi. I uwaga. Nie idzie nic powiedzieć przy przyspieszeniu tego auta. No, on robi 3.1 do sety i się zbiera w każdym momencie, w którym tylko naciśniesz pedał gazu. Naprawdę, ale tak, że się w głowie aż kręci, a jedziesz prosto. Za 226 w prawo, zjazd 63. Co tu się dzieje? Oczy mi się rozjeżdżają, jak przyspieszam w ogóle. Ej, nie, no jeżeli chodzi o frajdę z jazdy tym samochodem, czujecie, jakby wam się po prostu ekran rozjeżdżał. Naprawdę, przyspieszenie jest tu niesamowite. Gracja, nigdy nie widziałem tak szczęśliwego
Interpretuj to jak chcesz. Bo wcześniej pytałeś, czy warto dopłacić do tego silnika i mi się wydaje, że różnica jest insane. Nie no, tamta w ogóle bez porównania, to nie są duże koszta, jeżeli chodzi o różnicę w ogóle między tymi dwoma samochodami, bo to jest około 50-60 tysięcy chyba złotych z tego co kojarzę. To nie są dużo większe pieniądze za to, jakie wrażenia daje ten samochód, bo są one nieporównywalne jeden do drugiego. No byłem sprinterem po prostu takim, każde światła ja odchodzę, nie? Tylko jestem ciekaw, jak on się zachowuje na torze. Jeżeli jesteście też ciekawi tego, jak ten samochód się zachowuje na torze, bo ja to z przyjemnością sprawdzę, naprawdę, albo tego, albo S-Plade'a, bo to są dwa takie samochody, które zapieprzają już, są do zapieprzania. Ten robi 3.0, S-Plate 2.1, S-Plate do testowania był dużo ciekawszy. Poza tym i tu i tam można odłączyć wtedy przód i wtedy jeździmy tylko i wyłącznie na tylnym silniku. I takim S-Plate'em albo tą trójką właśnie w performance'ie z przyjemnością bym sobie pozapierdzielał i pokazał wam, jak wygląda taki test takiego samochodu na torze, bo może to być mega ciekawe. Gdzieś tam spróbować boka jakiegoś skleić, tu poprzyspieszać gdzieś w zakrętach dużo mocniej. Jestem ciekaw, jak on się trzyma w takich krętych drogach strasznie. Dlatego fajnie było to sprawdzić i jeżeli jesteście też ciekawi, to zostawcie lajka, a subskrypcję na tym kanale i dajcie znać, że jesteście ciekawi tego testu. Ja jestem bardzo, a tak jak widzicie, uśmiech mi z twarzy nie schodzi. Naprawdę wrażenia, jakie ten samochód daje z jazdy, to jest kosmos. W ogóle rzadko kiedy tak cieszę się jeżdżąc jakimś samochodem, a tutaj jest po prostu uczucie, jakby wam się wszystko nagle podnosiło. Zaraz popuścisz, on znowu przyspieszy. Jak tylko kładziecie nogę na pedale gazu, to on od razu wystrzela. Tutaj moment obrotowy jest błyskawiczny w tym samochodzie i naprawdę czuć to. Czuć. Zaraz chciałbym wam jeszcze pokazać dodatkowe funkcje tego samochodu. U mnie morda się nie przestaje cieszyć. Odcinka przychodzimy do was z super samochodem, którego normalnie No to jest kwota rynkowa wynosi 2 miliony złotych. Zobaczycie co za samochód i bardzo. poznacie Wychodzimy. historię. Tutaj mamy Netflixa, YouTube'a. Możemy tutaj sobie klimatyzację zmienić. Ten Netflix też jest fajną opcją, nie? Jest taką Taki Netflix and chill. Tutaj z kominek. tyłu w samochodzie, kominek, tu Netflix. film. Wszystko, kocyk, poduszka, kobieta. Bo wy nie do końca pewnie to widzicie, ale tam jest bardzo dużo miejsca z tyłu. Aż się przesiądę, żeby wam to pokazać, że to jest jednak samochód typu sedan, a mamy tutaj naprawdę sporo miejsca. Te fotele też są wcale nie małe jakieś takie. Z tego co mi wiadomo, to też można je sobie jakoś tam położyć wygodnie. Przez co robi nam się jeszcze więcej miejsca, a nawet ta wykładzinka tutaj nie jest taka twarda. Może bym się pokusił, żeby faktycznie spać w tym samochodzie. Jakbym nie miał mieszkania, to kupiłbym Teslę. O wow, nie wiem co mam powiedzieć, bo nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że samochód elektryczny dostarczy mi tyle wrażeń. Ja jestem zachwycony, jeżeli chodzi o jazdę tym samochodem i mam niedosyt. Mówiąc szczerze, ten samochód robi 3.0 do sety i jest to niesamowite przyspieszenie. I jeszcze niesamowite w tym wszystkim jest to, że nie słychać tego, jak on się rozpędza. Tam jest po prostu gaz i nas nie ma, nie? Jak w jakimś odrzutowcu troszeczkę. No i może dzięki Tesli właśnie przekonam się kiedyś do takiego zakupu. A może nie? Nie wiem, no podoba mi się ten samochód, ale wy mnie zhejtujecie i mnie zjecie. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zostawcie lajka, subskrypcję na tym kanale i wpadajcie na nasze socjale. A ja po przejeździe tym samochodem pewnie jeszcze dobre 2 dni będę się tam układał w brzuszku i będzie to wszystko do mnie dochodzić, bo dalej nie dowierzam, że może mi się podobać Tesla, ale super.